bagai ko. Ore duk rako keduo ibu bapok, wak ibu bapok sakik hati. Ibadat haji, ibadat poso, jariah dio. Wak baik tulung ore, wak umrah tiap-tiap tahun, sedekoh dio, semaye dio, poso dio. Semuo amale dio Tuhe tak terimo. Ore derako ibu bapok nah, yo tok leh kena, yo tok leh tok kena gele Nabi Muhammad di pade mahsar kito. Ha, kito bimbe-bimbe nah. Kito hok ado ibu bapok keli mito maaf cepat-cepat lah. Kalu kito saloh, kito ngaku saloh, maaf mek oh. Maaf mek, maaf mak. Tok soh duk degil. Degil ni sete. Mok bui hareto ke adik banyok pado kito sikik jo. Tak gi doh mok adik, tak segi daerah doh. Hero ambik, pade. Dio wi dio banyok ko yo. Hero ambik ko hero, sayo tu, hok sayo tu hero, tak cekak tu. Hok ni buke anok ore tu, anok lembu. Baloh denga mok sikik jo puco. Ni hok biaso jupo belako sayo kato ni. Buke sayo ambik cerito donge-donge mai duk cerito doh, hok jupo belako ni. Sikik kecik hati nga ore tuo, mitok bare gapo ore tuo tok bui. Lari gi Malaysia, puloh-puloh tahun tak ado kelih tengok ore tuo. Masya Allah, sayo sebuk ayoh ibu. Ore tuo duk rumoh duk kiro lembu susoh, anok duk Malaysia tak kelih. Saloh sikik jo maso mudo. Anok mitok di ayoh duit sikik, nok ambik mano kade-kade ore tuo. Kito duk raso kato duit ore tuo kito ado. Kito tak tahu wak sungguh. Kito duk ukur nafsu kito, yo kato ore tuo duit ado. Ore tuo kato tak ado. Kito mecok sakik hati. Balik belake terus. 40 tahun doh. Tak dok kelik duk Malaysia. Ado nah ayoh ibu nah. Abul Laisi biaso cerito dale satu hadis, ado satu kelame, abe yo ni duk sakik teruk dekak nok mati. Sohbat gi royak kok bini dio kato, "Hei, adik, adik royak dok gi kok Rasulullah kato abe duk sakik teruk dekak nok mati?" Dio kato dok. Gi royak cepat-cepat ha. Mugo-mugo Nabi kito mari haja mucak gapo. Gi royak kok Rasulullah, Rasulullah hata sohbat. Hata Saidina Ali. Hata Saidina Bilal. Hata Ammar bin Yasir. Saloh satu sore lagi sayo tak ingak. Gi lah, rumoh dio. Gi ore duk sakik teruk, tak kato duk haja mucak nok kato tok leh. Nok mucak tok leh. Habih gamok kelik mari mengadu ke Rasulullah. Rasulullah tu cubo mucik latar belake budok ni, ore tuo yo ado dok lagi, lagu mano buleh payoh ni. Sohbat pun gi cek, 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 ore tuo jate dio mati, ado ore tuo tino sore tuo doh. Duk sore. Mung tulung gi royak kok mok dio, wi mari jupo denga aku. Kalu dio tok leh mari, tak apolah, aku nok gi cari dio. Sohbat gi jupo denga mok dio, "Hei mok, Rasulullah suruh gi jupo nga mok, kalu mok gagoh, kalu mok tak rok, Rasulullah nok mari cari sendiri ke rumoh." Datuk tu raso besa hati lah, Nabi nok mari cari, dio tak tahu buku apo, tak apo, dio nok gi cari sendiri. Wak tukak nyuk, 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 nyuk. "Assalamualaikum ya Rasulullah." "Waalaikumsalam." "Mok, hari ni mok keno cerito hok sungguh tete anok mok duk sakik. Gapo kesalahe dio denga mok, buleh dio ni ore haja mucak dio nok kato tak leh. Mok jange bahu hari ni nah. Kalu mok bahu, Tuhe tunjuk selalu doh ni kok aku ni," Rasulullah kato. Dok, yo kato anok yo ni wak haji je kah. Wak umroh tak dok beradu, semaye tak dok semaye, poso mengaji cukup, suko tulung ore, wak dermo, baik nga ore. Deh, maso duk sihat dulu. Tulung ore baik, sedekoh, tulung ore pake miskin, anok yatim, semaye tak dok beradu. Wak kebajike. Tapi sekaro yo Rasulullah, selepah pado yo bini, dio ni patuh, dio taat, dio hormat, dio laye bini yo ni lebih daripado aku. Hok ni sayo aku baso hati. Aku misal ni deh. Aku nok make buoh rambute, buoh deriye 3 bule leh make ni. Bini yo, contoh yo ni, nok make ike yu, yo gi menyele lah wak kelik. Contoh yo tu, contoh. Nok make buoh nyo, hok pau tinggi sekali tok leh pake, tak seh make pau hok rendoh. Nok wi tok laki jatuh mapuh yo derah. Kerabak naik tok laki. Ado apo baru ni? Tak ado deh. Kalu ado tigo ore tino nok cubo, so naik lah. Cari hok lain lah sene. Ore tino ni pelik, dio suruh naik nyo hok tinggi-tinggi tu dio beci kito. Dio nok cerai tok leh kito. Beci kito dah bahai buat cantik cak. Walau naik punyo hok tinggi-tinggi wi jatuh mati dah dio. Ado ore tino semuo. Buke duk molek belako ore tino, beci-beci nok cerai tok leh. Deh, mak keno motor sore, perak anok sore, basuh baju wi kito, buku nyo, nanok pun kito, hari-hari keno ngepek, tak keno belako kito. Ih, keno wak lagu mano, bangat-bangat mati, tak bekun. Tu naik punyo. Naik jugo jatuh make pang. Hok tu yo Rasulullah. Yo gi pado, yo gi saye kok bini yo lebih pado aku sikik yo. Yo gi belo bini yo tu lebih pado aku. Aku nok make wak rambute, wak deriye, 4-5 bule tak leh lagi. Bini yo nok make daging uto. Boh ke? Daging ruso, oh, gi cari lepah ke anjai ke mano. Hok ni sajo aku beraso hati. Oh, besar. Lalu tu Nabi kito panggil ore Muhajirin semuo, kumpul ore Muhajirin. Hei, kaum Muhajirin, kalu ado sapo-sapo hok derako buak wi ore tuo sakik hati, ni, mu kelik mito maaf lah cepat-cepat. Ngan sebab semuo amale mu ni Tuhe tok terimo. Semaye, jihad, poso, ibadat, mu tulung ore, jariah, semuo Tuhe tak terimo. Ni Nabi kito isytihar kepok kaum Muhajirin. Kito hok ado ore tuo ni, hok tak mati lagi butuh. Buleh gi mito maaf cepat-cepat. Kalu tok leh mito maaf cepat tak tahu. Ni jupo ngan Nabi kito, Nabi kito, kito tak leh kena, tak ceh Nabi kito daripado maso esok.